นั่งไงบองบอลนะสุขสบายต้องอักเนียบองรินดาบองบอลต้องอักเนียสุขสบายไอ้โจชน้ำมาดอลให้บองบอลขมายยืงนอมเนียปรรบบนโจชน้ำในสุขขมายโดยจีโจชน้ำในไงตีดอกบุญดอกแพรมดอกปมวยนะ ในสหรัฐอเมริกนี่โจชน้ำแต่ตามสภาพเจ้าสไนตอนนั้นในขนมไข่บุญนั่งเอาแต่ปรารภในขนมไข่บุญไข่เมษาไข่เมษานั่นคือไข่บุญบ่าตรึนึงไข่ใจบ่าตรึนึงไข่ใจไอ้ยังหาเมียบอกเมียปกุนใจเมียบอกเมียปกุนใจนะไอ้ยังหาตามไข่ขมายยืงว่ายืงรอบปีไข่เมียคือจอมหนึ่งไข่แพรมไข่ขมายให้เบอร์ยืงรอบแม่กระลากรมเพียมีเนี้ยคือจอมไข่เมษาจอมไข่เมษาคือตู้เต้คือกีតែងតែប្ររពនៅពកដាលខែមេសានឹងជូនណាទៅគេប្រភេទទៅនៅថ្ងៃ13អញ្ចឹងទៅ13 14 15ពេលខ្លះទៅក៏យើងឃើញថាមាន15 14 15 16អញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងគឺកម្មវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរយើងហើយហើយនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំប្រពៃណីខ្មែរយើងយើងមានទំនៀមទម្លាប់2ដែលយើងធ្វើការកត់សម្គាល់បងអេរិកឈោអ្នកមីងឬក៏លោកពូលាវបូរីបងកំហ៊ុនឡាបងកំហ៊ុនបងកំហ៊ុនឡាយបងឡាយកំហ៊ុនណាកឹមឡាយហ៊ុនកឹមឡាយហ៊ុនណាហើយឈ្មោះបងច្រើនជាងគេហៅមិនត្រូវថ្ងៃនេះបាទយើងមានការកប់សម្គាល់2យ៉ាងនៅក្នុងការប្រារព្ធពិធីជ័យមង្គលដែលខ្ញុំប្រើពាក្យថាពិធីជ័យមង្គលគឺពិធីដែលយើងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសុខសិរីសួស្តីជ័យមង្គលហ្នឹងគឺការចូលឆ្នាំថ្មីហ្នឹងគឺមានកម្មវិធី3ដែលយើងកត់សម្គាល់ដោយសារតែការប្រព្រឹត្តប្ររពនៅបុណ្យចូលឆ្នាំហ្នឹងគឺមានរយៈកាល3ថ្ងៃតាមទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរយើងគឺថ្ងៃទី1យើងក្រមបុរាណបានលើកឡើងថាជាថ្ងៃសង្ក្រាន្តដែលយើងហៅថាថ្ងៃឡើងស័កបាទសុំទោសថ្ងៃសង្ក្រាន្តហើយថ្ងៃទី2គឺជាថ្ងៃវណ្ណបតថ្ងៃទី3គឺជាថ្ងៃវរៈឡើងស័កអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំហ្នឹងគឺមានការរៀបចំហ្នឹងគឺនឹងការប្រព្រឹត្តទៅហ្នឹងគឺខុសគ្នាសម្រាប់ថ្ងៃទី1គេធ្វើអីថ្ងៃទី2ធ្វើអីថ្ងៃទី3ធ្វើអីបាទជាទំនៀមទម្លាប់ថ្ងៃទី1ហ្នឹងគឺគេជួបជុំគ្នាដើម្បីទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីដែលបដូរពីទេវតាចាស់ដាក់នៅទេវតាថ្មីជាកំហត់អាហ្នឹងជាកំណត់អាហ្នឹងគឺជាការវិលជុំនៃការគ្រប់គ្រងតឡោកកបាលរបស់ទេវតាដែលជាកូនកបិលមហាព្រហ្មនឹងបាទដែលយើងហៅថាព្រះទេពមេដាឬយើងហៅតាមបែបព្រហ្មញ្ញសាសនាយើងហៅថាព្រះទេពមេដាហើយបើយើងហៅតាមពុទ្ធសាសនាយើងហៅថាទេពធីតាដែលជាកូនរបស់កបិលមហាព្រហ្មអញ្ចឹងណាបងប្អូនណាណាយើងហៅអញ្ចឹងទៅពីព្រោះទំនៀមទម្លាប់ចូលឆ្នាំរបស់យើងនឹងគឺយើង
kì lược rương pi đàm bay màu thua chì mù là thán thì mùi rương thò mà bà bò rõ chì mùi nâng cơ bà mà hạp rũm thì pi rương bà tếp mệt đá nè khăn nông rương kì hai mệt tạ rị ca chì tê và đà rẻ xa tì rũa nâng cổ mà bà kì dọc tê và đà srei nâng kì khăn nông bà mạnh xa xa nâng kì bà bịa thá ព្រះមេត្តារិកាគឺជាទេវតាដែលថែរក្សាទីរក់ហើយនឹងកុមារកុមារនឹងទីរក់អញ្ចឹងទៅបាទនេះគឺជាបែបព្រហ្មញ្ញសាសនាឬក៏យើងហៅម្យ៉ាងទៀតយើងបែបហិណ្ឌូពួកហិណ្ឌូហ្នឹងគឺគេប្រារព្ធអញ្ចឹងគេហៅអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងនិយាយទៅដល់រឿងការរៀបចំ ទទួលទេវតាឆ្នាំថ្មីដែលចុះមកដើម្បីថែរក្សាពិភពលោកគឺយើងអាចរៀបរំដាប់រំដាទៅតាមកំណត់នៃទេវតានីមួយៗដែលមានកំណត់នៅក្នុងក្បួនបុរាណរបស់យើង ឧបមាថាទេវតាឆ្នាំ2023ហ្នឹងគឺគាត់សោយផ្លែចេកអញ្ចឹងតែយើងរៀបរំដាប់រំដាសធរ៣សីយីរួមគឺដង្វាយរបស់ទេវតាណាយើងកិច្ចរបស់យើងហ្នឹងគឺសង្ក្រាន្តទី១ហ្នឹងគឺសង្ក្រាន្តទទួលទេវតាទាំងហែទេវតាកំណត់ពេលវេលានៃការចុះនិងការផ្លាស់ប្ដូរ ការទាំងហែយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉ាហ្នឹងគឺពិធីការនៅថ្ងៃទី១ហ្នឹងគឺគេធ្វើចឹងបាទនៅពេលដែលគេទទួលទេវតាសពគ្រប់មួយថ្ងៃពេញហ្នឹងគឺជាពីថ្ងៃដែលគេទទួលទេវតាប៉ិនណាថាមានតែប្រមាណម៉ោងមែនប៉ុន្តែក្នុងមួយថ្ងៃពេញហ្នឹងគឺជាថ្ងៃដែលគេធ្វើសង្ក្រាន្តទទួលទេវតាហើយឲ្យទេវតាប្រទានពរជ័យអីនៅគឺនៅថ្ងៃហ្នឹងថ្ងៃទី១នៃកម្មវិធីបុណ្យចូលឆ្នាំ ហើយរំដាប់រំដាក្រៅតែពីចែកណាំវ៉ានៅមានរំដាប់រំដាដតៃដតៃទៀតតាមលទ្ធភាពនៃគ្រួសាររៀងៗខ្លួនបាទនៃគ្រួសាររៀងៗខ្លួនអញ្ចឹងទៅហ្នឹងគឺទំនៀមទម្លាប់បរមបរាណាចារបស់យើងថ្ងៃទី២ជាថ្ងៃវណ្ណបត្តិថ្ងៃវណ្ណបត្តិជាទម្លាប់ដូនតាយើងគឺកូនចៅហ្នឹងគឺជួបជុំគ្នានៅនឹងផ្ទះ គឺថ្ងៃហ្នឹងគឺគេអត់ដើរទៅណាទេគេនៅជួបជជែកលេងជាមួយនឹងសាច់ញាតិក្រុមគ្រួសារនៅនឹងផ្ទះសំបែងនឹងហូបចុកក៏គេហូបចុកទៅបើមិនហូបទេក៏គេនៅជជែកជាមួយម្ដាយឪពុកអីសួរសុខទុក្ខម្ដាយឪពុកអីសាច់ញាតិបងប្អូនជួបកូនជួបចៅនិយាយរួមថ្ងៃហ្នឹងគឺគេសម្រាកមួយថ្ងៃពេញអញ្ចឹងមក សម្រាប់គេអត់ធ្វើអីធ្ងន់ធ្ងរទេគេសម្រាប់ប៉ុន្តែការហូបចុកហ្នឹងគឺហូបមួយឆ្ងាញ់មែនហូបដើម្បីឲ្យសវឹងអួបនួជេប្រពន្ធជេកូនឆ្លោះមួយម៉ែឆ្លោះមួយឪហ្នឹងថ្ងៃទី១ហ្នឹងដល់ថ្ងៃទី២ហ្នឹងគេហៅថ្ងៃវណ្ណបត្តិបាទហើយដល់ថ្ងៃទី៣ថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃពិសេសគេហៅថ្ងៃឡើងស័ក ស័កនឹងឡើងពេញបរិបូរណ៍នៅថ្ងៃចុងបញ្ចប់នឹងបាទអញ្ចឹងគេយកថ្ងៃទី១គេយកថ្ងៃទី២យកមកធ្វើសម្រាប់ថ្ងៃទី១គឺពិធីពុទ្ធសាសនាឬក៏ពិធីរំដោះកម្មពៀគេនាំគ្នារៀបចំបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់បង្អែមចំអាមអាហារភោជនបច្ច័យចូលចាប់មគ្គផលអីឡាទាំងឡាអីជាដើមនឹងទៅនាំនេះទៅវត្ត ហើយនៅក្នុងពិធីការសាសនានៅក្នុងវត្តហ្នឹងគឺមានពិធីតាមបែបពុទ្ធសាសនាផងមានពិធីតាមបែបព្រហ្មញ្ញផងនៅក្នុងវត្តហ្នឹងគេធ្វើមានពិធី២នៅក្នុងហ្នឹងដូចជាពិធីពូនភ្នំខ្សាច់រំដោះទុករំដោះភ័យរំដោះគ្រោះគ្រោះជោគគ្រោះជាំគ្រោះខែគ្រោះឆ្នាំគ្រោះឆ្កួតគ្រោះជានេះគ្រោះទាំងអស់គេ បំបត្តិវាចោលតាមរយៈនៃការដើរពូនភ្នំខ្សាច់ហើយរឿងពូនភ្នំខ្សាច់មានរឿងមួយទៀតនៅក្នុងណែទ្រឹស្ដីពុទ្ធសាសនាក៏មានរឿងមួយដែរនៅក្នុងរឿងពូនភ្នំខ្សាច់ហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិន
lương dốc nơi bốc cái liệt than nâng là bây màu bánh chạy đấy còn là khi ông còn chậm hiệp tha ca phun phun sạch ní cứ chỉ cá rụm đọc cam pì á rụm đọc cua và ta xua tha ta rụm đọc cam pì bàn men thế chậm lao ý sa chạy thoa mình bàn thế cam để bộ quân na bàn phớ bộ quân nâng cứ nơi ta ẩn tô tam bàn chỉ nịch tu chỉ cam nâng mình toàn oi phá có về nơi khăn nâng này và ông mà tha dân thứ ba chớn dân sông lia cắm oi ọt cam su thập ba nâng về ọt đấy về ọt đấy ba nâng về nơi khăn nâng su thập ba nâng về nâng oi phá đấy về ai nâng oi phá nơi tên na để bồn dương nâng về ọt vì miền ẩm nay sau dân ẩm nay ba tại bờ sân na chỉ bồn dương miền ẩm nay khăn chiêng ba được chứ này dân nơi tận tận tu phá là ọ hôn sai nó ngay nữa tại sao ta bồn quạt nó mình toàn ó chẳng quạt nơi tại ta tú à phao bồn nó người xua thà bát để hôn sai ban và vật chiết nó người xua thà vía viên nó ó hết đời xa tại thứ bồn bỏ hôn sai đời xa tại đại chay sở rong bị chay bỏ hôn sai nó xua thà ó hết thà ọt ọt thế bồn bạp nó về nơi ta không luôn hôn sai nó tới nà ở đuôi thế ngày nào mui bạp nó về tam toàn tròn cái cứ tha tu chỉ hôn sai nâng chỉ đại cả đôi chỉ say cả đôi chỉ tê và đa cả đôi có thở tại khoa này mà chỉ hiện tiền đại à nâng cứ chăng ấy và nâng cứ ba bài đồng bọn này nhom chăng vậy tha su ta cho bờ sân na chỉ dương từ vừa nâng vi mình ban từ tu phật tê cho nom cái này vừa nâng thừa say nhom xong chỉ miệt tha tâm niệm tâm loạn dương từ vừa chăng hay dương vừa từ mà thưa tới tới phun phun sạch mùi tiết và to bị dương phun phun sạch rồi đọc cua châu cua chom cua khai cua chnam cua chua cua ai chi hay đó máu dương nằm kia tới tăng sự cố rồi từ mẹ pháo chun đo đồn ta mà còng rồi bỏ dương đại bàn chạy than tự căn lô khẳng một hơi hay dương miền và kiên và chay buồn đo và xong hay dương miền về chẳng hăng và kiên đo và xong ở từ cửa sau họ bon chun đó đồn ta mà còn khiêm sông bạch chẹt môn nâng dương từ phơi cách ọt nâng á nơi khnông vót dương từ tại bầu chia chấm phu bạch đàm rồi bao dương chỉ môn bạch đàm tê vật đạt đàm rồi bao dương bạch đàm nẹt nà tê vật đạt đàm nẹt nà kru đàm nẹt nà mà bạch đàm cứ bạch miệt đà bạch bảy đà rồi bao dương tê vật đạt đàm rồi bao dương cứ bạch miệt đà bạch bảy đà rồi bao dương cứu đam rồi bỏ dưỡng cứ bảy miệt đa bảy bảy đa rồi bỏ dưỡng đối với môn đường dương từ vót dương từ tái bồ chi chấm pua miệt đa bảy đa rồi bỏ dưỡng chỉ môn hỡi sông dương từ vót chỉ khăng khao ní cứ chỉ cách chơi và mang cột đại nhạc căn Phật sát na từ tái cầm nát bà hỡi bà bồng ôn đại căn khang Muslim khang Giêsu bom ôn nó quát tới bảy vị hiền ngày châu chấm nó có quát ai phơi bán và là cái mình phơi cũng đăng phần tai miền nikai khác cái phơi cái châu chấm chẳng đái hay cái châu chấm nó cái tới bảy vị hiền bỏ cái tấu hay cái sâu bảy mình tu bảy bỏ cái tấu hay cái donation từ bảy bỏ cái tấu nâng bờ sân này chỉ cái phơi đài bà sân này chỉ kết vừa đáy nè, nhầm vậy bà sân kết vừa đáy. Nhưng miền mật phẹt chỉ Christian chả là đáy, quạt chỉ khmai hay quạt châu chả nằm khmai đáy. Nếu bê thằng ngày nâng, kì rịp chom tàu bà vỉa nâng cứ kết vừa châu chả nằm đời dưỡng. Bần tay, kì tàu bà vỉa chờ hỏi kì thơ lên cam vị thi đội dưỡng đội ấy chẳng đáy. Đôi ta dương chỉ Phật tử xa sanh chẳng đái hai cái phẩm môn phải chay phẩm môn ấy đam bay chun đo chơi chơi chẳng tới sẽ mẹp co sang ấy xem từ từ sẽ mẹp chui đo nẹt cây cro nẹt cầm sắt tu được quất ấy chơi rồi bao cái hiện hiện luôn nè nâng cứ miền bồng bồn mai khác cầu cái thời chẳng đái nâng xem bàn khơi cả lại khác bàn nằm chờ nè mà chúng chấm chăng bằng hai thả ngày tỷ bảy này cứ chỉ ngày lạng sạ
ngày nắng bình to bị dương một vạt màu và hơi ngày nắng cứ dương ăn phát xì ấy trong ngày nắng á dương dây rôm dương chuột nơi sờ trảm chăm sờ bầm bấy cho mẹ mùi ngay là xã nâng cứ kê ăn phát ấy tu từ kê thở phát có kê ăn phát đây ngày nắng cứ mà ngay pin nắng cứ kê ăn phát chẳng mong kê ăn phát ngày tỉ môi cái ai phật ngày tỷ pi phật bía na phật bia phật sẻ ấy ngày tỷ mui ngày tỷ pi ấy chẳng tới phần ta ngày tỷ bay nắng cứ đặt hạt cái mình phật để à nắng để dương phở bia ta ngày làng xã cứ chỉ ngày để nuông mộc nơi sẽ đây xuống đây cái na bởi dương phật vi nuông mộc nơi phía u áp sẽ đây xuống đây phần ta đời xa ta sọc dương nắng dù vậy chân cầu một cái đằng nào bỏ hôn sai nâng khmien ca riệp chom đòi lõ hay khmien miền ca phải vô đòi lõ cứ thắp bay buồn ngay nâng cứ pe khá phải âm tận đập tháng ngày nâng cứ thắp phát pin nâng phải âm tận đập tháng ngày nâng tầm hoàng à tháng ngày để cho đòi cho năm hơi có phát à tháng ngày tì pi này cho năm có phát à tháng ngày tì bay à nâng cứ phát phải âm bà đòi ngày tì bay nâng phải chở anh quạt phát cứ thắp đại prọt hỏi à phật đại phật nó ngả nó phật đây phật đuôi mà phật đây phật đuôi phật nom ở cổ thân cứ à ngay tị bay đường tầm vàng tam bích bồ đông bà ra na cha dương kê ao kê ắt ao dương phật kê nè ngay tị bay năng kê ao dương thui chất ở bò để sót ở sát bị phù ngay tị bay năng cứ chỉ ngay nom mốc nè cứ kịp làng xã chấn bờ sân na chỉ ngay tị bay năng nè na đại che tập phật tới về nom ao áp sợi dây chẳng bị thi làng xã nâng có với ăn làng này ăn làng tỷ à vậy để dương ban phơi bị ngày tì mui ngày tì pì máu cứ về à tầm ơn à tầm ngày tì bay bị của dương ăn miên sờ phèm chăm sờ dương ăn chăm ăn tập tua sờ phèm chăm sờ bầm bấy á mà ngày nâng á áo tầm mặt ngày nâng thì cốp khné mình tháo ba sáu ba gì cả tia dụ tia gì cả thì tổng o khné nâng cứ tha cái mình ao dương phật là ngày nắng ngày dương ắt tâm ngày nắng về sẽ mẹ ngày làng xã nắng của ngày nắng cứ chỉ ngày đại kỳ phẩm mồ chỉ ngày đại kỳ phẩm mồ nơi sẽ đây xuống đây chỉ ngày làng nơi sẽ đây xuống đây chẳng hết nè mà chỉ ngày làng nơi sẽ đây xuống đây chẳng ai ban khi ông xong ảnh nhà tưởng nắng tam tự bong ôn bồ rập mái tha ngày tì muối bong ôn có phật tới mình ấy thế phần là phật vậy luôn phật mà ngay phật mà sờ bài phật mà rì rì còn phật đó thà thưa ao khuôn anh rong cua nè thưa ao khuôn anh rong cua hay bật đăng đặt khuôn anh từ từ mình nuôi tiếp phật hết sờ mẹ sờ đâu sờ mẹ mà sang hơi người mà phật tiền nào nâng kia tha phật đòi sẽ cái đây đi phật đòi sẽ cái đây sờ bài nên không sờ đây xuống đây nâng hơi bò có đôi cái này chẳng đấy bà thật bò mà tô nâng áo chết cổ rút bắp trả ra cho đài miến hai cổ rút khía từ vinh tầm màu cổ rút khía từ vinh tầm màu áo đầm lây nâng sẽ đây thay nô khía từ vinh tầm màu tôi chỉ đa liên cái đó nơi khăn ông ngày nâng cứ áo sẽ đây thay nô khía từ vinh tầm màu công chết ở cả nơi khăn ông bê châu chân nam nâng bảo pro nâng lúc đây từ bách phô kê từ lúc bách bao kê đòi đòi nè đòi nè đòi tôi chở rắt đó nè đòi phiệp tôi chở rắt đòi phiệp mình trầm trở dương trở tại miền sài gòn của rục khnien từ bên nào tháng ngày châu chín năm tì mùi tì pì tì bay nó cứ chỉ tháng ngày để bằng hai sài gòn của rục bởi dương mình miền sài gòn của rục tôi chỉ chuẩn pìl cả đôi tôi chỉ mình pìl cả đôi bộ ai na cả đôi mẹn thở chliết ọc ca pê chô chnam nâng chong pa lai pa lom chong kênh cấp kênh lưu khôm nơi ngay nâng ế à tê ta càng cha dân thư chẳng về áp mẹng qua lại về áp mẹng qua lại chẳng ấy ca chô chnam nế cứ dân bằng chi nơi rô cầm nít ạc rõ tàng lai dì ở chom dì trầm ơn tứ dương sầm rạ bay thế ngay nó cứ dương bệnh chia nơi cầm nít ạc rõ tiền lái nơi tổng vơ ạc rõ tiền lái nơi nông pê châu chứ nắm nâng tu chỉ dương chọn thua gõ của dương công thua gõ đây nâng này
hay được nhom bạch chạ dân tha ngày tì bấy cứ chỉ ngày đại tom sẽ ngày tì mui tì pí học cho học mà sợ bái ngày tì bấy nâng cứ chỉ ngày đại dân tom mà sau ra mê ra yu phật tật nó chu khó chân này nâng cứ nè nè cứ dân tom mà dân tom mà ngay nâng pinh đó mà của bạn xem thay chân cha cha bị đam dướng do tha con trai khóc quật nơi ngày có thể thư tầm na có thể thư tầm na tư vinh nơi ngày tị bày nâng dẫn á nè là nghe ngày tị bày dần chẳng con mình chọn dương mình chọn ở miền ca sở vấn ấy cả na sở vấn việc hát ca nghe việc hát pê là ngày tị bày nâng chẳng bờ sân na chỉ ngày nâng dương mình phát hơi dương cancel hơi dương nhầm bài nhầm ấy chuột chung cái tới phát tật khổ phát ấy đâu đôi khi ông dạy dân tha dân non này phật tắc khổ non này phật ấy chân tư chung cái ấy chân tư lên là bay phải chia pray cho mỗi bon ôn bỏ quên lẽ cần sai ấy chân tư lên ốc lên nhà rê ấy chân tư đam bay bằng can cầm nít bằng can khô các bạn vẫn là công đạn lùi hơi coi vay trường lên vay cả tê lên sập sam lên xì cu ấy gì hết trời chắc buồn bia chờ điên đấy chắc buồn bia chờ điên này ngày lên sập sam ấy chăng tới lên bay sập lắc ấy chăng tới này ngày hãy vấn đề lên cũng đã lùi lên cũng đã lùi nè bà lên cũng đã lùi ở nâng chấn á một tuần á chấn ở vây được nhom cả na nhom chọn chìm hiệp chun từ bọn bọn nâng cứ tha ngay là biệp chỗ chân nâng cứ kết phương chẳng mà hơi xâm khăn một phút cứ ca phạp đố này ca thay ra xa mà nụ lộ nì dây đỏ rương ca phạp đô nâng ca thay ra xa mà nụ lúc tê vật đá kê đạo viên khí nè tê vật đá đạo viên khí nế đám bấy ca phía nâu bị phúc phản đầy ếp thay ra xa nâu bị phúc phản đầy chẳng hỏi bàn chì nẹ pra kreich kì dốc ảnh nâng á đám bấy riêp chóm ai miên lật thích bây giờ tập tay mùi cái dốc ca phạp đồ tê và đá nữa cái sắc xa tới cái khơi tha của nẹ phải cái cái rốc khơi tha ca đạo viên kia thay là thay toàn mà nụ lộn nâng cứ chưa rương lõ nè chẳng hỏi cái dốc màu này nè khăn ông than mà nụ nâng đàm bấy ai miên trả ròn mùi đàm miên ca phạp đồ đòi ai bà chìa bà rát tu tử phương ca sẽ mẹ chất chứ rơ rơ mà nụ mà nẹ nơi khăn ông ca đặc nòm kì nơi khăn ông ca đặc nòm kì kì ai mà nụ chỉ chán đào bây chứ rơ rơ hói kì riêp chòm kì buôn lước nẹ nâng bà bà tê nâng kì bà can rộ bò bà thê nê tê bà đây nè giống kì rơ bà thê nê tê bà đây bà rộ bò nâng kì bọt nào tam sạp phía nè giống miền tài này dụ rộn mình trái kì bọt nào rơ sạp phía đàm bây ai sạp phía nâng tới bằng cách các bạn mà xin muối cứ các bạn mà xin này dụ rộn mình trái xâm hẹp đất nôm rộn xâm rạp đất nôm rộn chẳng nè bài cách nâng kì dọc ta mà hướng nâng á bọn vợt ná kì dọc ta mà rương ca phạp đô viên này tê và đà nâng ca phạp đô viên này tê và đà nâng hơi bà chìa bà rộn nâng kì chlát á bà chìa bà rộn cục khi nên thở ta chát chân mong thở ta tha Obama tha dương đăng ấy tha mình nước cả na vì mục tự đại tự đại hai việc đất nước mình na tu chỉ nơi không phát tầm mui cái đó cái ao ao do à mình nước tự đại nước ngạc của xa tự đại đi tu chỉ nơi không phát mui cái đó bộ bộ ma tha nơi không bật tê bộ của mình đi bộ của mình đi khác có cái do cả một đại bọt nào nơi không bạ đã cái ắt ơi mình nư mà của xa nâng to con to cháu ấy cái ắt ơi mình nư chấn nghe cả na ơi mình nư chấn vì chỗ tận đó
hướng mũi xanh tiết à nâng viên mẹn và phết cùng mà đi thế à nâng viên tao chia bật tê cửa xa ai viên khăn chứ à cùng mà đi thế tiết nâng khăn ông cả nạ bạc mũi kê pháp đồ khăn nè kê miên cầm nót cô dô bay nâng khăn ông bạc nâng cô dô bay nâng khăn ông bạc này mũi hỏi bảo bạc nâng mình cầm nót cô dô bay nâng thế bà chìa bà rốt kê nâng mình bắt nó tao tê Brittany Baker ông mà tha khăn ông bạc mũi kê cầm nót cô dô bay ôi sọp cho mũi nâng cô dô bay chết ông mà tha bà tê chết kê cầm nót tha nè anh là ô bông phót kê ai ôi nè anh thơ nè dụ rô mình trái tay bì à nà tê tam tê kê cầm nót bà tê khlắc kê cầm nót buôn chân nằm mùi à nằm bà tê khlắc kê cầm nót pram chân nằm mùi à nằm bà tê khlắc kê cầm nót bay chân nằm mùi à nằm bà tê khlắc kê cầm nót bì chân nằm mùi à nằm nè bì chân nằm mùi à nằm chân bà tê đai kê cầm nót buôn chân nằm mùi à nằm cứ nè đai cho chmua chia nì chia nì dụ rô mình trái rứt có chia bà tê nê tê bà đầy nâng cứ ban tập bì đó nghe miền này tha đọc chân nằm cứ mà nô nâng cứ lọ nè khăn ông bác hói có lọ nè khăn ông ca đật nóm xe mẹ bà tê chia tầng mù đài chân á chân bác có kê cầm nót tha bây cập hiếp mình nè a chô tầm nay chia nì dụ rô mình trái tu chỉ bác nâng chân nè là hốt cả đời tu chỉ bác nâng chân nè là hốt cả đời hói thở thiện của xa dương thử tình nia tha bạn nâng mình thử vô của xa tật đại nâng đam bay ao mò can cáp tì à nâng cô vô bay được không phát cứ cầm nát chẳng mong cứ cầm nát hai đứa bạn chỉ cứ cầm nát chẳng bạn chỉ cứ cầm nát chẳng vì pro kim mình chẳng ao miến cua xa này giống nơi không phát à riêng phát này giống vì chỉ riêng muối mình không thế à đừng bạn này giống á phần tay và cát bạn hơi và cát cua sa nơi không bạn và cát cua sa nơi không bạn hơi và cát bạn phụ nơi không bạn à nâng á cứ chỉ riêng đại dương từng ở khné ở thử cả thế ta cả na và cát cua sa nơi không bạn miền này tha đôi hôn sai như vậy chẳng là bỏ hôn sai nâng cứ là bỏ cua sa nơi không bạn mua cái nào bạn phải chỉ chuyên men bạn tay mình mến chỉ là bỏ phải chỉ chuyên này với chỉ là bỏ hôn sai hai tay mình chỉ tham mến chỉ là bỏ phải chỉ bỏ rót a à cho là bỏ phải chỉ bỏ rót đấy na bà cái thiềm lực phù kê ao khai tại chỉ là dụ rót mình tay chỉ bàn to bàn to bất hai tham bà phải chỉ bỏ rót nâng nơi tại chỉ là rơi vô cái nạp bà phải chỉ chuyên tay không cái nạp bà phải chỉ chuyên nâng cua cầm nát cô vô bài mũi cầm nát tha ắt ai miên tại của xa hôn sai nữa ông mà ta bờ của xa hôn sai nâng quạt cho pìa nát đôi hôn sai nâng quạt đã lấy thà mình pìa nát cho thật đã bay à nát cho đã bay à nát với thì em đã đọc cho nam đã bay à nát thì em đã đọc cho nam chẳng xa khỏi tiếp cái nạp bạc bạc chi chuyên ta đai cái nạp bạc bạc chi chuyên ta đai nâng ớt thở dốc của xa hôn sai màu tí tí thở dốc của xa mai dâm on rứ bà cô xa mai dâm on nâng không có nạp bạc chi chuyên nâng làng máu bà chìa bà rốt kia nơi quam thô gà nạ bạp chi chuân tiết thà ô à lấy kia đô bà đô à kia đô mê đất nó mà nơi khăn ông gà nạ bạp chi chuân mến bà nơi kia đô mê đất nó mà nơi khăn ông bạ nâng kia đô mê đất nó mà nơi khăn ông bạ nâng cô xa mai dâm on làng máu bàn mùi à nát xếp tay nơi khăn ông bạ nâng kia ao y cô xa bà mà thà bà đất nó mà tơ mình lọt với ao y gà nạ bạp chi chuân nâng cô xa mai dâm on nâng làng máu quạt nâng đặc nòm mình lõ phư aoi cái nạp bạp chi chuẩn bạch bằng bạch chi bạch dập hiếp đối chứ này nâng bạ nâng kê chứ rơ rơ kê chạp đà em kết mà đoàn tiết á bà sân na chi aoi cửa xa mẹn dầm o nâng cho chú mô chi bạch dập hiếp nâng dụ rõ mình trái to tật tiết ảnh nát bạch tuập nâng bạch chi bạch rốt kết nâng bạch bạch nào đòi tế bì phùa cửa xa mẹn dầm o lãng máu đặc nòm mặt cả đối chứ này nâng bạ nâng kê xử mẹ ai thà à lấy kê bạch nâng bạ bạch kê nâng xử mẹ ai thà aoi cửa xa xo kênh làm mọi chấm nuôi mà đòn làm bấy lướt nơi cái nạ bạ nâng ao cái nạ bạ nâng ao cái nạ bạ nâng miên bị chia bảy phía làng với hói ban nơi tầm nốt chất pi bị chia bảy loạt làng vinh bị pro cua sa mai làm on đặng nom để ăn chín năm nâng cứ thôi ao mà hai chun ok phơi mà đôi chân này pe bạch nói bắt to mà tiết cái ao cua sa mai làm on này nơi không bạ nâng thì cầm nát à
nâng chung dây bị khi nông bá kì gầm nó thả ọt ai khu xa mẹn xa mòn lãng thế đây kì ai khu xa xo khê mà đòn lãng màu à đà mây châu chỉ bay gặp hiếm này dụ ra mình rây à bê nâng khi nông bá kì chênh dựng đây bà ká môn bó cháu bay khai kì chênh dựng đây bà ká kì đã bay gặp hiếp bà chun mô cơ cho bó đã thả khu xa xo khê chung mô xo xo khá ai lãng chỉ bay gặp hiếm này dụ ra mình rây ấy chân tử chân bà chìa bà rốt kì mưa xo xo khá chì mô giả mạch chì mô cua để tục chặt ban chim mà nuôi đại chưa chẹt ban chứng phải chim bớt cái xem mẹ chết đâu bắt nó đòi nạp tại chỉ chuẩn thế đó phải phủ ấy bay gặp hiệp màu thay đại chỉ côn trai rồi bỏ luôn so khay mẹ chỉ bay gặp hiệp đại đại chỉ côn trai màu bị dây mẹ xem on này nè à thế chẳng khơi nhé đôi chân này là biết đại kết phơi nên cái nông trà ran phải chia từ bắt tay nâng crop bát này vô bài cứ cái cầm nắp tìm mỗi cái bạc cá chấp bắp cầm nắp อันนั้นนิยุรัฐมนตรีอุปมาท่าแผ่มตนอบชนามยอโดยซาตปฏิยืงเวียได้ยืงท่ากำนัดแผ่มตนอบชนามยอแผ่มตนอบชนามวิสมัยนึงใบอันนั้นบกกลมันเนี้ยอาโชบานใบอันนั้นบัดดักนอมตลอนุบะมันเมียนกาพลัดปะโดปีขนมปะขนมปะเกิดเซ็งเดียดแต่อาจะบับสมัยปฏิเชิดรวมนะจะบับรวมสมัยปฏิเชิดท่ามนุมันเนี้ยอาโชจีไปกับเพียบนิยุรัฐมนตรีบานแต่ใบอันนั้นเองคือจีมนุลอจับตกท่าจีนิยุรัฐมนตรีได้จวบประวัติละอในขนมในขนมประวัติศาสตร์นิยุรัฐมนตรีอันนั้นคือยืงกำ
Group cả nã bạn này vô bài tầng ơ trời tay cầm nát ăn nát bay cập hiệp trời tay cầm nát ăn nát bay cập hiệp nì dụ rốt màn trái chanh bì bạc nhưng dương đặc ách bắp sợi bì bạc ca bằng ca chứ bắp sợi bì cả nã bạn vô bài nâng từ tiết dương áo ý cầm nát dân thà group bạc tầng ơ trời tay miên ca cầm nát bộ quân mà nè mình ai thưa này dụ ra mình thấy lơ bị bay ở nát bàn tề nè lơ bị bay ở nát bàn tề chăng bạn này mũi kê bằng ca chữ bá bạn bọn mình chia tay cái nông lẹ khăn để cả bạn kê nâng cầm nát ạ hai tranh pi sẽ mai giang na giang na kê quả là cầm nát tha nông bay gặp hiệp mình nè mình ai cho lơ bị bay ở nát bàn này cua xa môi nâng có mình ai à cho ban bị bay ở nát ban này lược lên Obama thả Hun Sen quát chiên này dụ ra mình trái bay ở nát trong lược ôi trời họ chiên này dụ ra mình trái bay ở nát chẳng câu Hun Sen ở ai mà cho tiết ban này ao bay gặp hiệp mau bị cua xa cả nã ba chi chuyên đây bàn tay ao bị cua bị chén mau bị cua xa tập câu so ao mau cruza ta cô ti ao mò pi cruza ta cô sai ao mò pi cruza ta cô mai này chẳng đâu ao quạt bạc cuốn bị chen không bắt đam bay ao quạt mà thui chỉ bay gặp hiệp xua thà cho cruza hôn sáng cái ao mò bạc cuốn bị chen đam bay cho chỉ bay gặp hiệp vô ra à tệ bị pro ừ nước bán căn đầm này chỉ là dụ ra mình thấy bay ở nhà thôi chẳng phê đại ta cô so bạc cuốn bị chen nơi không ta cô buồn nè nơi không có nạp bạc gì cho nước ta cô so ban sức nè đó là cô so ban sức nhé quạt ăn nát và toát bớt nát bơ cái nát bạ bị di chuyển nhé ta cô so nâng láng chi để dụ rầm đầy đó bây ta cô so căn ban mùi ăn nát ta cô so nâng đặc nuông ta cô so nâng ta cô so khê nhé này đặc nuông tư mình là o thưa ơi cái nát bạ bị di chuyển bắt băng bị di bảy giờ phết đôi chân này khi nông mùi ăn nát nâng ta cô hôn ai mau bạc cuốn bị chèn cô hôn sáng ai mau bạc cuốn bị chèn màn miền này thà hot pi mùi ăn nát hơi bán tờ cầu hôn ai mà đã cao bạc quân bạc chế anh tiết bàn công áo lãng to khỉa công áo lãng to khỉa ta lãng to khỉa mà nâng bạc tế nâng cứ chỉ bạc tế cửa xá rộp bó nẹ nâng ngay chẳng hỏi nơi khăn ông trus đây rộp bạc kreich nhạc bạc kreich cứ kế đọ sẵn chê nhầm bì rương tê bạc đá đẹp đô khỉa bạc trăm chân năm đài nê nâng nâng hỏi cứ chỉ bạc chế thật bạc tay hai đại về miền núi bồ môn bị chia tập tài, núi bồ môn bị chia tập tài, nó cứ chia núi bồ môn lõ này, ắt bà ba đây, hai dương chia Phật tử sa sơn đức, đại dương hai tha núi bồ môn bị chia tập tài, nó
cứ dương đa tự tam rùm bà môn thom mê bà chê tự bà tay của bà này thom mê thập bà tay. Dương dốc thom mê thập bà tay chỉ thom của bà. Dương dốc lô ca thập bà tay chỉ thom của bà. Còn tay, trò cô lô hôn sai nọ ngay ní đất nôm tam bài bà ta thập bà tay. Nơi khăn ông thập bà tay miên bày. Miên thom mê thập bà tay. Miên lô ca thập bà tay nâng bà ta thập bà tay. Hôn sai ní quát cả bông tại đất nôm nơi khăn ông bạc quát nâng tam bà ta thập bà tay phòng. Xâm rạp bà tế Campuchia, quát dốc bà tế Campuchia, nơi khăn ông phiếp chi bà ta thập bà tay nơi cổ xa quát phòng. Đôi chứ này, cứ mình tự tùa bàn ca cổ rụp xả lãnh, nâng pinh chất nâng quàm trô, bì mà nụ tù tớ, kháu ta bì dốc cập lương nâng ca cầm riêng cầm hay nâng dốc chấp bạp mai vía, mà thuốc bạp kế, cứ với át miên ấy kẻ bì nâng nghe. Vì khám miên ca xả lãnh xa mọt toàn, chênh nhóm bì nè bà chìa bò rọt bật bật tê. Cứ miên tài ca thay khách, miên tài ca cao nhờ nhớt, tài bà nọ, tài bà tha, kê xả lãnh hôn xa đôi xảy đây cổ rụp bật bật. Kê xả lãnh hôn xa đôi xảy đây xin học xin anh bật bật với ác miên. Miên tài xảy đây, miên tài xảy đây phải khách, hai miên tài ca trọng bàn nơi liếp xả cả rã phi nẹ đợt tầy. Đức chứ này hôn xa ác miên ấy kẻo phí nâng ấy. Ác miên ấy kẻo phí nâng ấy. Phí bố, hôn xa anh dọc bật tế nâng thuê chi ca mà xích nây cổ xa khuôn. Đại dương hào thá chi ca mà xích bài ác ta thập bật tay. Thập bà tay đây, phần tay mình men chia thom mê thập bà tay, hơi có mình men chia lô ca thập bà tay, vì chia át ta thập bà tay. Thế nhé, vì chia át ta thập bà tay. Chẳng hơi, bàn chia bà tê đại kê miên phiếp chương lươn, bà chia bà rốt kê miên phiếp chương lươn. Bà chia bà rốt kê miên phiếp chương lươn, kê át ngọp cả la, ngay nâng có nơi bà chô, xâm đách đây chô, xâm khối có bà chô, xâm đách đây chô, đọc cho nam khối của bà chô xâm lạch đầy chô mà phê cho nam khối của bà chô xâm lạch đầy chô miền này tha nó cũng nít này khô các bà rồi bà chìa bà rọt nâng á cứ chìa khô các bà đại sâu bầm phót đại on bầm phót nẹ nát đại tật xa mà nữ đại miền phép lụt loa chìa mà nụ á mà nụ đại miền phép lụt loa chìa mà nụ cứ khô các bà kì đọc lạng chìa lùm đạp lùm đòi đại khi nhóm dọc với cả hạ này phía xa bà lây đài Prasama Samput xâm đài anh tha mà nô ú sáu á sá náu á sá tệ mà nô sáu vật cả hạ kỳ tròn chẳng á mà nô ú sáu á sá náu á sá tệ mà nô sáu mà nô cái bài thà miên chất đọc lãng chi lùm đắp nế miên chất đọc lãng chi lùm đắp chỉ riêng rõ thang ngày mà nô miên chất đọc lãng chi riêng rõ thang ngày mà nụ miên chất ạ thì vọt từ mốc chỉ riêng rõ thằng này. Vốn tại ba mà nụ miên cầm nít đỏ đai, đỏ đai, đỏ đai, đỏ đai. Ngày nà có xâm đách đầy chô là o nà. Ngày nà có xâm đách đầy chô thử nà. Ngày nà có xâm đách đầy chô bà xa nà. Miên tờ tờ cô hôn xa em tê. Đây là o ất cho. Cái bì nâng khlạch miên sừng kìm. Chê khlạch miên sừng kìm cho. Cứ tha khô các ba này mà nụ nâng. Này mà nụ phụ nâng á. Cứ sắp tay chỉ khua các bà, tụa khua các bà, mình trâm tay mình đau rê, vì thay em tiền ruộng điết, vì say khua các bà này chuẩn nụ, này nạ cả bì hôn giá nụ, cứ chia bụa mà nụ đà miên sập hiệp ruộng khua các bà mình đi chìm ràn. Chẳng á? Chẳng, dương thật phơ chi mà nụ ưu sao, à xa nó, à xa tệ mà nụ sao, mà nụ đà miên chất đọc lăng chi lùm đạp. Miên này thả, dương thật mưa sừng cung bị phục lúc ở bên chân ngài. Mà nó dương thua tầm nà tầm mục. Tu chiên này anh chong kết thôi khỏi cái đôi. Tại tầm nà này anh thở ta tầm mục chiên này. Nè. Tầm nà này anh thở ta tầm mục chiên này. Cứ này anh ọt ai thôi khỏi bà này. Hai bà sân nà chiên này anh. Kết thôi khỏi, đau thôi khỏi. Miền này tha này anh nâng cứ a bà chá chương. Rứa có a bà chá tư. Kẻ hai tha mà nó a bà chá tư. Hai mà nó a bà chá tư. Cứ chân bàn đạc xa hạ sân yêm ai hỏi rùi cho hỏi nơi khăn ông dọc máy. À bà chả tư nâng cứ xâm lạch đầy chủ. À bà chả tư nâng cứ xâm lạch đầy chủ. Nè, cứ xâm lạch đầy chủ. Xâm lạch xe nụ. Quát đào bà chả tư đài. Quát xe cục. Châu bà lọc
bà chia tập tay sóc sóc gọt khai một khai khối gọt ở bà con này giống gọt xong kế thôi chia nhà cả ta thôi chia bà tế áp chì kết đó thả rốt ảm rích kì cửa rốt ảm thập tay bà Campuchia đã xong sức bị đồ bấu châu rùm xâm quan cho môi bộ bà xung cung bà chia tập tay đó bê xe ảnh ụ khai cùng mình đi phong khai lúc bà chia tập tay phong xong cùng mình đi xong bà chia tập bộ bà chia tập tay châu thôi chia bà tế áp chìa kết mình châu bạ xâm quan đó bê này vô bài ảm rích prôn priêng ai Campuchia mình châu bạ xâm quan sẽ áp ta xe ảnh ụ nơi bị kéo chạ lùi tới tẹt tông cho mùi chân cho mùi xa tế xu viên nói dù chân bà chô lên bà chô cát chân thư tè xâm nạ ai mùi nơi dọc chân hai Kim Jong Il nè Kim Y Song hào tờ liên nơi cửa rê kháng chương rập tàu tờ đó chụp snai cho mùi chân cho mùi bụi cửa rê cho bà lọc của mình bạch lúc đó lúc cho bà lọc của mình bạch bán chỉ sóc dương cát sân kìm hô hai tờ bài lốt đòi xa tay phô mà sang dô bái cứ kia bà cuốn bà chênh kia dục tì tăng đôi Campuchia bọn bọn mưa Ukraine chỉ môi nâng Campuchia ớt khó khăn nhé ớt khó khăn nhé cứ vì chạp đám tí Rusi dục tì tăng Ukraine đám bay vay cầm riêng đo NATO rí ai NATO dục chùm nuôi chui tới đo Ukraine đám bay ở tiêm tì à nơi bà tê khuôn màu vĩnh cứ đám bay bẩm bác mà hà ảm nát vô thiê tí tí ở bò Rússi khi nhé tí tăng nát đẹp tích mình Ukraine Rússi có miên miên bòm non vay Ukraine đám bay cầm riêng NATO NATO chui Ukraine đám bay bẩm bạ Rússi khi nhé đôi khi anh chàng Campuchia cao tí sầm mai sầm kriêm tài chạy nâng đôi khi đôi khi đôi khi này cứ chỉ ba nhà hà đại dương do hưởng nâng mau bị chả nà do hưởng nâng mau bị chả nà ai khi ông dây dây tức bay chỉ ô hồ dì sừng tây quen sừng ai mà nó mọi sừng ai nhưng chẳng vô vô mình nuốt ra để kích tập lót thôi khỏi miên tập bùa phải ra tư thì tầm tay xe nuốt luôn thường chẳng hôn sai là lấy thường chẳng cái tháp bậc nhau mình bưng chân ở bưng này nè đó bây giờ cô là con vậy thà mình Campuchia phần mà này đó cái gì cái dọc từ đây đại xe nút mòn gì từ đây dừng đại xe nút anh à mà này anh thọp an từ đây để anh gì ngày muốn đấy vậy thà chân của Campuchia rob Amrit của Campuchia rob Rusi của Campuchia rob à từ đây nâng ấy cứ chỉ từ đây đại dừng đại xe nút ban đại rồi trả hỏi à mà này hãy công pra tu sản nạ nè vô bài rồi bác sản đại xe nụ phụ ơ ảnh bàn dọc tu sản nạ nâng đào của trả hơi đà copy tam đại xe nụ nâng cứ đào tam nâng à lời nâng mọt đó là câu nâng tiết ớt bà ca tu sản nạ thamay đi vô tu sản nạ rồi bác sản đại xe nụ vô màu nì dây thà Campuchia mình chong phần ca sạch trời chì mùi nè nà đi trước đây bình chân mên phần tay sạch cam ở phía bất nay cả đất nước robot này anh chỉ mua những nhiều bài cá tu robot hôn mà nay nâng hôn gian chỉ mua những ảm rích ta vì chất sinh vật na vì rồi gì vật na chỉ mua ở rốt ta hôn gian rồi gì chỉ mua ở rốt vật na ta chỉ mua chân ta hôn gian là o và sai chỉ mua chân rằng nè quán là phần đăng kiện đăng cả giáo dương mà đây kiện đăng thay cả giáo dương tha dương nẹ na cô mất xong đại xe nút có tha chăng nè đại xe nút tha bà tê áp chì krat mần chô nà thằng ơ nẹ na cô thử đó bê lọt tập hoa chông khối đại xe nút thơ mạnh đại xe nút thơ mạnh xong đại xe nút nâng ấy từ lùi tẹ tông chân từ lùi ấy chui ấy ấy sọ bài giang đại xe nút nâng ấy nghiêm bên nà thiệt à nâng ấy ơ mà nai ai nâng mà nai ai nâng cứ đơ cà la ta nâng hả đơ cà la đa ta cà la nâng ấy hay bật đa ta cà la nâng chọp ở văn giờ đó ấy ban đầm mầm nai ai nâng chun ná bờ sân nào về thẹn châu nó không phun mà sang vô bài tiết
sang say ta sky ruột chào sọc nâng cứ cứu xa hôn sai nâng ấy đó cứu xa hôn sai đã chiến đo tầm nã cá là lên nâng chân nâng ảm rích ạp toàn chứ băng khá đấy bởi chân nâng ảm rích băng khá Campuchia nâng khoái tì chì phùm mà xa nâng dô bái nấy mà nô cùm rồi bỏ ảm rích nâng chân bê nụ hôn sai sẽ bẻ chân cho chân hôn sai và cắt chia sky ruột chào sọc men hà ôn chỉ lên tiền bờ mình chưa bằng ai tại chân hiên vai cả Taiwan nè sân kriem rồi viên ảm rích nâng chân viên nâng cạt miền hai nửa phê đã sân kriem nâng khăn ông ảm rích nâng chân cạt miền phê nâng ả diễn đọc bà tê viên nâng khai tay chí ả diễn bánh chai chí phì ả diễn nâng dung chân nâng ả diễn nâng dung ảm rích phê đã ả diễn nâng dung chân cứ chân mình bình đáo ai ả diễn nâng dung ảm rích nâng đã đòi rồi lũ này mình chân chân nâng rộng vị thí đàm bay ốc tiên dọc ả à diễn tại nội dung ảm rích nâng rí ai xa rốt ảm rích đôi khí cứ ả à diễn tại nội dung chân nâng ảm rích nâng rộng vị thí đàm bay tự dọc nâng tự ốc tiên tự dọc nâng ốc tiên nâng ả à diễn tại nội dung chân nâng dô mò thua chia sầm văn ở phía bọc luôn dọc cụp rụp hiệp bê nụ miên sừng gông bị miền nè bây giờ từ tay hơi cò miền ấy chớn bên nâng Campuchia nâng khai tới chia out point nơi ngày nào mỗi bờ sân chia Amrit sầm quan mà đấy chia chân chân tranh sân kềm bên nâng hôn sai nâng khai tới chia Ashkai ruột cho sân tiếp hiệp chia chia vùng thành lại nâng khiom pra men bịa khiom ấy nè khiom pra bịa khăn sa van nè khiom pra bịa khăn sa van Ashkai ruột cho sân tiếp hiệp nè vì thay dương ạch cây ruột cho sốc dương thà phụ ạch cây ruột cho xoan tiếp hiệp mà anh ưng chân nghe ưng chân chùm nội nghi hơi chi chùm nội muối xâm rạp đọc cho nắm nâng pram chùm đọc cho nắm tới kháng mục tiết vì nâng khơi anh chị ạ sạch hơi chi ọt phật đấy bê nông thần khâm ta hôn sàn màn toàn ế tệ về sau cho bê nông thần khâm ta hôn sàn toàn ế tệ về sau cho ê mà đọc phẻm ta đọc cho nắm tiết hôn sàn lang mà rồi phẻm nó mới tới tới mùi thế đạch đó mùi phèm thế mà ê cài sập ấy chứ này mà lời nước hụt hôn sáng chết đấy bởi đọc phèm cho nam tiết để phải chiên này bà phải hai là đây bởi quạt là dụ cài thầm cài ấy này nâng phải hai chứ quạt nơi toàn hai toàn nâng phần tay toàn nâng cứ chi nơi lơ à lên chi nơi lơ chữ à chi nơi lơ à là tè rồi nhé chi nơi lơ tè rồi nhé bởi toàn nó cứ chi nơi lơ tè rôn đàm bay rôn ruột chào sọc chia sky chi là tè rôn ruột chào sọc bề nóng á bề nóng viên nó khai tới chỉnh trọng hai bề nó đầy chiều lóng chà mơ à phải ôn chỉ đôn mua khi ông nó bị hoạt tử nè hai bà viên mình hộp lấy tư tốt à hôi tế à nâng e văng à văng sở rau á bề nóng chay chút là xa thời gặp bên nút tới pleu put tầm nia hơi và chưa cáp bịch à vậy được khi ông chỉ miệp chun bong ôn nừng cứ bong sài bự trong bàn đẹp hơi tha khôn sáng quạt đào pleu xe nút trong tiếng sờ rộp màu vinh rương thoa mà ba bỏ ra chỉ môi nâng cơ bà mà hà bổng đài sân giá miên ca phát bắt đầu tế bắt đầu bệnh xe rửa xa rồi bỏ cơ bà mà hà bổng bệnh bộ phẩm mạng bệnh đô chìa rốt thọ thọ mà nâng này bởi tế Campuchia dương châm nay ai con tế vật đá tiên phẩm bà ăn đài phát bắt đầu bên kia thay rửa xa chạc vào bởi dưỡng riêng tam tế vật đá đại phát bắt đầu kia phát bắt đầu nâng khi mình men chăng để dây tại phát bắt đầu bị bạp xên từ bạp xên à thế xong bây giờ nơi khăn ông bạc nâng có thể mình ca phát bắt đầu đây Obama tha khăn ông bạc bởi dưới chân mình xâm đánh màn ta câu hôn hôn sáng trọng thơ thì dụ rộn trái xa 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 chẳng việc cố tại bê khỏi máu công áo ta câu hôn snon tầm này anh không có nạp bạc chi chuyên tiết chúng đăng thao vì sẽ anh ta có nạp bạc chi sẽ anh ta mà tệ phía chờ nó bạc nạp bạc chi chuyên
phân tài bởi chí vô rõ khai thở mơ thạp bởi đạc phụ hôn sai mà tiết có bỏ sẵn rồi. Bởi sân nà chí đạc phụ sò khen, rư phụ mẹn xâm on, rư ấy, đạc bây, tâm bất nhạc nâng nữ khăn ông ngân áp chí chuyên đại lê. Nữ khăn ông ngân áp chí chuyên là, khoan tài bởi tế bởi tù hình chăng, khi nhóm thạc, vi xa mà nâng tế bởi tù, bàn đôi khí niệm. Tế bởi tù bay gặp hiếp, gom ai phụ tờ câu hôn, đôi hôn sai này dây tha. Ất bị anh con anh, Ất bị con anh cháu anh, Ất bị cháu anh cháu tuột anh. À nâng Ất má nê. Cả nà phương chân nơi khăn ông bạc nâng, viên nâng khai tới chỉ rương bạc ra chê à. Chân cả nà bạc bạc chê chôn bà mình cài tầm rung được khi nhóm dây á. Mình cài tầm rung tam bà bọn bạc chê tầm tay được khi nhóm dây nâng tế ná. Viên nâng khai tới chỉ bạc thao tiếp nơi khăn ông bà vọt ra xa. Viên nâng khai tới chỉ bạc thao tiếp nơi khăn ông bà vọt ra xa. Đói ai bạc bà chí chôn nâng khai tới chi cầm bà sứt cổ xa ta gồn hồn. Thế nhé? Cổ xa ta gồn hồn. Nhưng nâng khổng ngân bạc chí chôn nâng cua tại phía cha nà chôn nói nâng. Tư vật nà đầy kì phạc bà đồ kì nếp bông bà ôn kì phạc bà đồ kì nếp ta. Mẹ nẹ đồ tây nè. Bông bà ôn bàm phơ ong nâng. Nhiêng thông xa tê vi kệ mòn tia tê vi kệ rà nây tê vi. Kệ xa tê vi kệ mì tia tê vi kệ mì ria tê vi. Kệ ra này tê vi bông bà ôn nóng bàm phá nè bông bà ôn kê ta. Khơi nhé bông bà ôn kê bàm phá nè kê đô vên kê ta. Nơi khăn ông gần áp bà chí chú nóng đô vên kê đã thua chí nè dụ rộng trái ta. Tốt ôi bà chí bà rốt nè. Nè. Nè xa mẹ ạch. Hơi bạp xênh có kê thơn chẳng. Bạp chí chú nóng có thơn chẳng. Hơi cầm nọt. Chá bạp cô rốt thọ thọ mà nói nóng cầm nọt thà. Bây kịp hiếp mau bì bạ nam mùi cả đòi. Bạn nâng trời cầm nát, ảnh nát này dụ rộng trái. Bây cập hiếp chú mua nâng bàn tạp bì ảnh nát. Cứ chỉ bây cập hiếp lọ. Đó bây ảnh nát cổ, ảnh nát tí bây. Bởi sân là bạn nâng đạp bây cập hiếp tạp ra tiết. Bởi chìa bà rốt ảnh bác sân nào đó đây. Ảt ao ấy, ở miên chức bắt thử. Ở nẹ nâng cứ, nâng nông bạc chốc đời xoay vào vọt. Trời tờ lược nạp xe mà chỉ nua. Nẹp xênh, nơi khăn ông bạc nâng ta ta, mà nụ nơi khăn ông bạc nâng ta ta, bất tay nẹp xênh màu chờ nua, tầm nay chỉ là dụ rộng trầy. Cả nạp bạc bạc chế chôn có thơ anh chăng, cả nạp bạc xênh chứ có thơ anh chăng. À lời miên ai khảo. À nâng ơi bạc chế ta bạc tay, bạc thò miên ta bạc tay. Nhưng chăng, bạc chế ta bạc tay mình mến chăm bạch tại dân dốc tăng đàm rồi chế. Khi nhóm, đôi khi nhóm vậy chăng, khi nhóm ai ta xê rút bộ môn bạc chế ta bạc tay, bạc thò miên ta bạc tay mùi bán. Hai, thưa ơi, không ai chơi xa lanh cái này. Thưa ơi, bạc này mùi chơi ai gặp hiệp bạc cút bạc chênh để lưu cô nó vô bái. Nơi khăn ông bạc bạc cút bạc chênh xa mặt tập hiệp cái này. Nơi khăn ông ta có mùi bạc cút bạc chênh xa mặt tập hiệp cái này. Đói xong tới vị thí, đói mắn. Phương tốt bọc màn hình cái này. Nơi khăn ông bạc có đôi chiên nơi khăn ông. Nơi khăn ông chua bạc có đôi chiên nơi khăn ông cao bạc cút bạc chênh. Rồi viên bạc xem xin cái này. Hai hướng này, xong bây ta bà tê cô mà ní có cái thơ đây. Bà tê cô mà ní đôi bà tê dù này cái phát bà đô kìa. Cái phát bà đô mến được câu ấy phân xin phiên xin phốc nâng bê phiên xin phốc khuyên xin phốc chốc tới sẽ hợp tạc côn khuyên xin phốc màu ấy ná ạ tê ạc miên chẳng để. Nâng cái nông bạc ta mùi bần ta ạc miên tạc câu phiên khuyên xin phốc màu tê côn khuyên xin phốc màu tê ạ tê. Mình đôi nơi khăn ông bà tế Campuchia thế. Đôi chân này khi nhóm chong bà dùa phép bông bà ôn bà chìa bà rốt khám ai tha thơ mất dương riêng ở chế phí chùm nọc nâng. Cả nà bà dương riêng chế phí chùm nọc nâng nơi khăn ông gà đã bạc bà dì chân. Cứ trời tà mình kà phá lạp đồ. Bà đã phụ hôn sáng nó anh mình bỏ sẵn nọc ai. Nơi khăn ông gà đã bạc bà dì chân phép tha. Khăn ông gà đã bạc bà dì chân đã tà cô xò máu khi nhóm bỏ ai tiệt. Bà đã tà cô hôn máu khi nhóm lên bỏ ai. Bị phụ hôn sáng đất nôm xa sập sẵn nằm chút chơi đàm ai. Chút chơi đàm ai. Chẳng ai ta bom ôn miên cầm nít bẹp nâng á. Cứ ả mê đừng nói viên đừng khai anh. Mình tha nè anh lái mau bị bạc nà ấy bạc nà đi. Hai ba mình chơi rụp bà muôn nâng. Hôn sàn trong bà ca rụp bà muôn nâng. Rước khăn ông bà tư Campuchia mình toàn miên rụp bà muôn nâng thế. Bà lư ra xe nà rụp bà muôn. Đôi khi nhóm dây nâng. Phải áp khi nhóm mau nhóm ta xe ai. Ất dô lôi mì yêu đi. Nhóm sóc chất áp thư ca bi khai bay khai. Né. Sóc chất từ nơi vọt. Cái đọ tẹt đọ ấy dòng côi ta xe à nâng. Rút bổ muôn nâng. Đàm bây ai điệp chăm nè sọc mai ai bàn. Đất nôm sọc ai bà cóp ta đôi thò mía thơ bà thầy. Mà xong ọ côn. Bọn bôn mình bàn ăn chú mùa. Ăn cầm mình nè xong. Xong bà chọc bà nâng cho bọn bôn á. Xong chùm hiệp lìa. Xong cầm hiệp lò xong nàng lò tăng ọc nè. Chúc nè bê kào tiết tiết nè.